Ada Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyong dan Nona Manado, tamang bacerita, teman Pro 2. Yeay! Masih dari Jalan Radio nomor 1 Tikaleres Manado. Iya. Selamat siang semua teman Pro 2. So jam 2. Seperti biasa, Arel tadi so sounding dari masih di waktunya santai siang. Dari masih fru, kang. Mau ada segmen yang spesial sekali di setiap hari Senin dan juga Kamis, jam 2 sampai jam 3, ada Arya. Dan Lydia. Di Nyong Nona Manado, Tamang Bacerita, teman Pro 2. Semoga siang hari ini ngoni teman Pro 2 masih tetap semangat. Betul. Happy, ngoni pe mood bagus, eh. Nyanda bawa veto kiri kanan. Betul, betul, betul. Kayaknya masih ceria sekali dang, masih ceria sekali, ceria sekali. Jujur, di saat ini kita le boleh merasakan seseorang pe energi yang baapi-api. Iya. Membara. Aduh, aduh, aduh. Ini ngana hektik sekali kok hari ini, kan, Lydia? Iyo, memang ya. Aduh, tau leh. Seakan ini kesibukan deng waktu baku dusu deng kita. Jadi memang agak sedikit, ya begitu. Bae le cuaca aman-aman. Iyo, lumayan. Soalnya kalau nggak salah tadi sempat ada, ya, gerimis-gerimis lah. Iyo, memang sih, torang juga di daerah sana, di Sea sempat somo. Memang kayak so, dia semua menetes dang. Mar ternyata kote dia tahan dulu. Aman-aman. Masih aman. Ini le kalau torang mau lihat dari jendela Pro 2 nih, saat ini ya terpantau cerah berawan di beberapa titik seperti Kota Manado dan sekitarnya, sesuai dengan prediksi BMKG. Iya, betul sekali. Terima kasih dari kantor BMKG sudah melaporkan ya. Demikianlah informasi. Oke, by the way, baku dapa ulang tong dua, pastinya deng teman Pro 2 di hari Senin ini setelah ngoni menikmati weekend kemarin yang jujur nyanda terlalu banyak depe weekend ya, cuma 2 hari, kasiang kan? Iya. Karena 2 minggu kemarin kan depe liburan nih lumayan banyak, 4 hari. Kebanyakan dari Kamis, Jumat so libur. Tapi kemarin, sorry to say, cuma 2 hari. Cuma ternyata yang long weekend terakhir itu jadi yang terakhir di tahun 2025. Betul, kenapa ya? Karena di, aduh, takut maksudnya deh. So nyanda ada long weekend lagi. Oh, gitu. So nda ada long weekend lagi di sepanjang 2025. Jadi jujur agak disayangkan juga sih for semua orang yang rupanya nda memaksimalkan atau mungkin nda melakukan apa liburan yang kemarin, dorang suka, kang. Iya, betul, betul sekali. Rugi sekali dang ngoni, toh. Nanti mau libur ulang, kalau mungkin ngoni anak-anak sekolah kan libur lumayan panjang nih, Arya, toh. Minimal cuti lah. Iya. Semua sih masuk jadi SDM. Waduh, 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 waduh. Oke, by the way, teman Pro 2, makasih semua ngoni masih stay tune bareng Pro 2 Manado. Betul. Pastinya sore hari ini, siang menjelang sore hari ini, torang mau ngobrol-ngobrol santai-santai aja, teman Pro 2, siang hari ini. Nanti juga torang mau bahas yang viral-viral di media sosial untuk semua teman Pro 2, ya. Topik-topik yang seru, jadi torang agak lompat-lompat dikit lah ya. Di siang menjelang sore hari ini, spesial for ngoni semua nih, teman Pro 2. Ya, mungkin ada badengar Arya deng Lydia saat ini sedang fokus berkendara, tetap fokus. Iyo, ada di motor atau di oto. Biasa kan kalau di motor pun dorang Oh iya, ada yang pakai headset. Ada, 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 ada. Keren, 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 keren. Kita nah salah satu yang selalu dengar Pro 2. Kayaknya kita fans sekali dengan penyiar-penyiar Pro 2 juga. Iya. Boleh begitu. Intinya hati-hati jo for semua teman Pro 2. Kalau misalnya ngoni di jam segini, ada yang bersemangat sekali, ada yang mengantuk sekali. Aduh, iya, aduh. Kayaknya itu torang dua. Aduh, ada yang bersemangat sekali, ada yang mengantuk sekali. Aduh. Iyo, ada kok yang tiba-tiba WA kong bilang, "Aduh, kita manganto sekali." Kong dang mo ondo. Apalagi siang ini teman Pro 2 ya, depe cuaca mo bilang beking juga torang senang mo tidor, kan? Betul. Ini rupa ada panggilan dang, rupa daya magnet Diko itu. Betul. Jam-jam bagini, cuaca bagini, hari Senin lagi. Iyo, makanya. Apalagi mungkin teman Pro 2 hari ini yang ngoni nda ada aktivitas, memang off kerja atau kerjanya sebentar malam, paling langsung bapikir, "Aduh, mo tindis jo ini atau mo gas jo ini, mo tidor atau nyanda ini?" Kaki keterusan kan. Sama dengan tadi, kita tadi ada rekaman di atas. Baku dapa deng Jihan, tanya, "Jihan, siaran hari ini libur?" Ih, Kayak sopir rapi dang, datang yang putih hitam, seragam. Oh, biasa, PNS baru. Oh, ya. Semangat juga untuk PNS-PNS baru yang kayaknya masih orientasi nda ini? Masih orientasi. Masih, ya? Ternyata kote nda cuma di RRI, banyak instansi-instansi Banyak instansi lainnya juga yang melakukan tahap, proses orientasi di PNS-PNS baru. Betul sekali. Pokoknya semangat untuk ngoni. Ini tuh langkah awal supaya dorang pe kinerja lebih mantap. Iya, harus dong, ya kan? Jangan tidak. Oke, semangat untuk ngoni yang lagi ikut orientasi, ya, yang lagi mungkin pusing-pusing, teman-teman dari SMP mau ke SMA, terus lagi cari pilih-pilih tempat sekolah yang tepat. Oh iyo, rupa ngana pe anak, kang. Aduh, iyo, semua. Masuk sekolah di mana? SMA mana? Apa? Kampus. Soalnya Lydia ini nih, Lydia ini kok sibuk sekali, teman Pro 2. Sibuk sekali karena apa? Karena kan tuh urus depe anak pe proses seleksi. Betul. Mau polisi atau tentara? Mahasiswa baru. Oh. Mau masuk TK sekarang so hectic sekali kan. Iya, jadi mungkin ngoni juga mama muda di luar sana, pastinya banyak sekali juga teman-teman yang mama-mama muda, masih 20-an, 30-an, yang sering dengar Pro 2. Pasti siang hari ini, di minggu-minggu ini lagi sibuk sekali karena pendaftaran so pada buka. Begitu juga dengan teman-teman yang SMP mau SMA, SMA mau perkuliahan, pasti kan ada, apa, kang, pertimbangan-pertimbangan dulu, cari tahu dulu. Nanti itu kayaknya torang mau bahas deh. Betul, betul. Kayaknya so dapat ilham deh siang ini. Torang lagi mau bahas. Karena kalau torang bercerita soal dilema-dilema anak-anak yang baru lulus, kalau kita jujur pernah ada di posisi pas lulus SMP, berpikir-pikir, apa suka ini beda SMA, SMK? SMK, nah, betul sekali. Iya toh? Kadang kan torang tapikir, depe beda apa sih? Depe beda apa? Mungkin karena kalau SMK baru masuk langsung pilih jurusan atau bagaimana, nanti torang kupas tuntas di sini. Kupas tuntas. Nanti le ada yang spesial sekali mau datang. Iya. Siapa? Siapa? Nyanda, nyanda, nyanda. Jangan bikin teman Pro 2 batunggu. Kepala Dinas Pendidikan, bukan? Repot. Bukan, repot ya, mau undang-undang ya. Pokoknya torang mau bahas-bahas itu karena ini menjelang bulan-bulan juga untuk ngoni yang so lulus, mau cari-cari sekolah, mau cari-cari. Pertengahan tahun itu jadi, apa itu depe nama? Apa? Transisi semester. Transisi, iyo, betul, betul. Jadi sibuk-sibuknya. Bahkan ada kita pe tetangga le beberapa yang sama-sama dorang pigi di salah satu pusat perbelanjaan yang menjual segala macam keperluan anak-anak sekolah. Iyo, aduh, rempong. Apalagi anak-anak kuliah sekarang mungkin depe, ini kan kadang terjadi, apa dang, salah paham atau nyanda baku cocok ini mama deng papa. Torang anak muda kan lengkali, "Aduh, kita kok suka kuliah, sekolah di sini, mar mama mau pilih di sini." Sudah, jangan dulu bakalae. Ngana pernah ada jadi begitu? Iya, pernah, waktu SMA. Tapi jangan dulu bakalae, jangan dulu panas. Nanti torang mau bahas ya, bagaimana caranya ngoni untuk memilih tempat kuliah atau tempat sekolah, melanjutkan sekolah ngoni, teman Pro 2, di yang cocok dang untuk ngoni. Yang paling pasti mungkin ini le, setidaknya biar cuma mo buka ngoni pe jalan pikiran sadiki, masih boleh mo ta iko ngoni pe keinginan deng ta iko deng orang tua pe keinginan lagi. Iyo, betul sekali. Ini karena so ada topik kuliah atau kerja, nanti torang lanjut lagi sebentar itu topik itu ya. Pokoknya seputar pendidikan dan juga pekerjaan lah, nanti torang bahas sama-sama, teman Pro 2 ya. Dan juga jangan lupa kalau ngoni mau gabung, boleh dari sekarang, so boleh komen-komen. Ngoni yang lagi sibuk banget dengan mau memikirkan sekolah mana mau lanjut, kuliah mana, mau lanjut kuliah atau kerja, ya. Keresahan seperti itu nanti gabung aja lewat YouTube kita, YouTube RRI Manado ya, komen-komen. Terus di WhatsApp-nya Pro 2 ya? Di 0897 2499977, deng di Instagram Arya deng Lydia tunggu di @pro2manado, duanya pake angka. Torang dua masih mo bale ulang, pastinya masih di Nyong dan Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. 92,1 Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin nih lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang tapi belum pernah diperjuangkan ya. Oui, allô ? Excusez-moi, je suis dehors. Ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Te kirimi salam balik neng TikTok ya. Samo-samo. Bundo, jang ca main TikTok taruih. ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elok-elok Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja to. Tapikir koe anugerah terindah, nyatane koe mong tati. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Oke, masih di Nyong Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Eh, kayaknya timpang deh torang dua pe semangat. Ulang. Paco, ulang. Masih di Nyong Nona Manado. Tamang Bacarita, teman Pro 2. Kita semua siang-siang bagini semangat kok, Arya. Aduh, aduh, aduh. Kiapa? Sungguh-sungguh berbanding terbalik, kang. Iyo, itu no. Kadang di atas, kadang di bawah, kang. Terlalu ngana Kadang di tengah-tengah. Terlalu ngana sehat, kita, Oh, iya, terlalu ngana ndak terlalu semangat, kita yang Cuma teh, torang pe teman-teman di sini ya, semangat sekali. Iya, ada yang kerja, ada yang tatawa-tatawa, ih, keren. Maksudnya biar katu dong pikir ya, yang penting senyum-senyum jo katu ya. Itu kan bagian dari iman toh. Cuma itu kita rasa ini enjoy dang kalau misalnya ja bawa program begini, karena apalagi kalau misalnya depe tema dari kru yang kase. Iyo, sedap toh, nggak perlu mau berpikir. Betul sekali. Macam-macam. Sama dengan torang pe tema di saat ini yang tadi so dirangkum secara profesional dari teman-teman teknik. Apa tadi? Boleh kasih tunjuk di Ke kerja, kuliah atau kerja katanya. Kuliah atau kerja. Iyo, tapi kali ini kayaknya torang lebih mau bahas bagaimana dorang anak muda pe keresahan yang mau transisi dari SMP ke SMA, dari SMA ke perkuliahan. Betul. Begitu juga yang pilih kuliah atau kerja, nanti bakalan torang bahas. Karena kita rasa kalau anak-anak SD pun lulus SD nanda ada keresahan-keresahan yang Iyo, biasa dorang iko jo mama pe mau. Biasa menyerahkan. Cuma kalau menurut, kalau ngana sendiri, karena waktu lulus SD pernah ada keinginan mau sekolah di sini? Ndak sih, ndak. Oh, keinginannya sih ndak mau sekolah. Nah, banyak lah anak-anak SD ini contoh yang tidak boleh diikuti. Ditiru, disclaimer ya. Jangan, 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 jangan. Masa ndak, waktu itu kalau waktu dari SD ke SMP kita lebih iko pa mama sih. Ah, kalau kita iko-iko tamang. Iko tamang pada saat itu. Walaupun nyanda ta iko mau no. Karena pada ada Karena ikut-ikutan. Karena pada dasarnya kan itu orang tua yang sekolah. Bagaimana itu? Betul. Dan karena masih SD paling dong pikir tahu apa sih kan? Cuma kan tuh baku-baku bawa pada saat itu torang so baku janji dang. Oh iyo mau SMP di sini jo. Oh kan waktu itu SD Mereka pasti selucu itu SMP. SD di sekolah, SD di sekolah, iyo no SD di sekolah, SD di dekat rumah. Jadi Oh, iya, dong kata, oh mari jo torang baku bawa, kalau nggak salah ada lima enam orang, ka Manado jo kata SMP. Oh, Baku bawa torang biasanya SMP, begitu. Spensa, Spensa, Spensa itu zaman-zaman kita Spensa itu SMP paling populer. Iya, zaman dulu. Dan pada akhirnya ya karena orang tua pada saat itu rasa, duh terlalu jauh, toh, mau berapa kali naik oto dari Minot. Jadi pada akhirnya nyanda sampai di Spensa. Iya, kayaknya hampir sama lah kita dulu kalau mau inga-inga dang di masa lalu, dari SD ke SMP kayaknya dipilih disekolahkan di situ, salah satu SMP yang ada di daerah Malaeng juga, SMP 8. Halo ibu-ibu guru, bapak-bapak guru. Spendel depe nama SMP 8 karena dekat, bisa dijangkau dengan bajalan kaki, at least hemat biaya. Hemat biaya. Jadi tinggal bawa jajan atau bawa makan, selesai iko pulang. Oke, oke. Gitu. Mar tidak tahu dengan anak-anak yang zaman sekarang. Anak-anak zaman sekarang ternyata kote masih banyak yang cenderung iko deng tamang-tamang. Iyo, masih terbawa-bawa dah. Masih terbawa-bawa. Karena mungkin nih dari dia sendiri belum ada pilihan ya sampai detik ini. Nah, bisa jadi juga sih. Misalnya. Cuma tu beda-beda torang le, nda tahu kan tu pergaulan di sekolah-sekolah bagaimana. Iya, betul. Atau mungkin pergaulan anak-anak di lingkup SD atau mungkin SMP zaman torang deng zaman sekarang kan tu beda. Iya, betul. Sekarang sih anak-anak SD kayaknya kalau torang mau tanya mau sekolah di mana, dong so tahu mau jawab di mana. Yang bikin kita So banyak referensi. Yang bikin kita, bukan mau bilang terkesima juga sih, terkejut. Anak-anak SD sekarang so ada grup WhatsApp. Iya, karena kan mengingat juga dulu dorang waktu ndak bisa ke sekolah, bikin grup karena lengkali kan tugas-tugasnya dari grup-grup itu. Iya juga sih, cuma kan itu kan beda, depe beda deng zaman dulu itu. Iya, beda deng torang pada saat itu kan HP yang cuma 10 tombol. Betul, lempar anjing mati. Mama bilang. Dengan berat sekian kilogram, cuma itu. Tetap bisa beraktivitas, tetap bisa berkomunikasi. Iya, betul. Torang le boleh se kelar torang pe pekerjaan-pekerjaan rumah. Itu, makanya lumayan terbantukan juga. Dan mungkin juga karena pengaruh pada saat itu sih, katu torang pe perpustakaan masih boleh dibilang oke lah. Iyo, kadang torang masih ja pigi ke sana, perpustakaan. Begitu juga waktu kita kuliah dang, masih ja pigi ke perpustakaan, walaupun satu semester satu kali, begitu. Tapi ada dah. Ya, mar kita pernah pigi di perpustakaan pa ta pe kampus, ih, sunyi sekali. Iya, asli kan? Asli. Karena kan pe kampus kita pe kampus. Ah, iya lagi. Iya lagi. Hormat senior dulu. Macam-macam sih. Aduh, aduh, aduh. Oke, pokoknya itu deh, teman. Torang pe kampus ada senioritas. Oh, iya, betul, betul. Pokoknya itu deh, teman Pro 2, pasti ngoni juga merasakan, entahlah ngoni mama muda yang lagi mempersiapkan, atau mungkin ngoni lagi mau ke jenjang sekolah menengah atas, begitu SMA, SMK, atau emang lagi ke jenjang yang lebih serius, mengikat tali percintaan. So nyanda mau sekolah, mau kaweng juga, tau. Jangan, sayang. Cuma tu kalau sosial secara mental, secara finansial. Betul. Nggak masalah sih, itu terserah Anda, ya. Terserah. Tapi hari ini torang nggak mau bahas untuk ngoni yang mau melamar seseorang, ya. Karena torang ini mau membahas soal yang mau melamar sekolah, yang mau masuk transisi dang. Tadi torang so bacerita. SMP ke SMA. Are deng Lydia so bacerita dari SD ke SMP. Iya. Torang yang mau pada akhirnya mau iko-iko tamang dan rupa torang dua pada akhirnya iko orang tua pe mau. Iya. Nyanda ta iko torang pe mau, nyanda ta iko torang pe tamang-tamang pe mau, ta iko torang pe orang tua pe mau sendiri. Karena itu pada dasarnya dorang yang se sekolah to katu. Nah, beda dengan pas lulus SMP. Lulus SMP, torang so diperhadapkan dengan pilihan justru. Torang mau pilih SMA atau SMK. Nah, itu karena kan mungkin so banyak referensi dari luar, so dengar-dengar. Apalagi biasanya sih ada berbanyak alasan dang. Entahlah itu tamang-tamang. Menurut kita nih, kalau kita pengalaman dulu, entah itu referensi dari tamang-tamang. Oh, di sini bagus. Nah, apalagi kalau misalnya sekolah itu ada ngana pe, ada ekskul yang ngana suka. Kayak dulu, kayak basket. Bukan kita maksudnya. Kan nggak mungkin kan, semeter kotor terus main basket ya. Mungkin, aduh, suka banget nonton basket. Oh, di situ depe basket, begini, begini. Ah, akhirnya tertarik. Paham, paham, paham. Banyak depe, apa ya, faktor pendorong yang bikin kenapa torang itu pilih sekolah itu. Oh, iya, iya, iya. Nah, kalau menurut kita sendiri, yang ngana bilang tadi so betul, beberapa betul. Cuma ternyata kalau di kita ada depe faktor tambahan satu. Apa? Faktor kakak kelas. Hah, kenapa? Nah, maksudnya ngana apa? Soalnya kalau di torang, waktu torang SMP, pas di sekitaran zaman-zaman ujian-ujian bagitu, ada torang pe kakak kelas-kakak kelas yang so datang pake seragam SMA, datang jaga bermain di pa torang pe sekolah di SMP. Jadi katu dorang seakan bukan mempromosikan secara formal, ya, maksudnya cuma datang no berkunjung, dorang mau bertemu, mau say hi pa guru-guru. Oh, iyo, iyo. Macam-macam. Betul sih, masuk akal sih. Itu bukan cuma di SMP, di SMA juga begitu. Pas torang so mo transisi ujian, kong so mo maso kuliah kan. Lengkali kakak-kakak tingkat dulu yang sekolah situ datang. Terus sekedar memperkenalkan dorang pe kampus begini. Iya, iya, ya, itu kan marketing tipis-tipis ya. Marketing tipis-tipis. Tapi lengkali karena, aduh, ta suka kok nih kakak, dia kok bina rohani di sekolah. Ah, kayaknya maso di kampus dia. Kan itu faktor-faktor tambahan. Nggak apa-apa juga kalau kata dia motivasi begitu. Cuma katu kalau misalnya di case pa kita, di pengalaman pa kita, pa ta pe pengalaman waktu kita SMP, karena katu kita le bergaul deng kakak-kakak kelas, sama deng Lydia bilang, no, ada ekskul. Iya. Kita pada saat itu iko ekskul apa? So lupa lagi. Cuma katu kita bukan bilang maengket kemarin. Nyanda, no. Apa so? Kalau main angket, dorang jaga ambe yang tinggi-tinggi. Oh iya. Kita waktu SMP pende. Dulu hampir sama juga kan torang dua bagini dang dulu. Soalnya tuh kita baca, karena bergaul dengan kakak-kakak kelas, karena hadir-hadir kalau di acara-acara tahunan le kwa biasa begitu, kong dorang jaga datang, so deng dorang pe seragam-seragam, bacerita-bacerita, no banyak katu. Ada yang dari SMA negeri, ada yang dari SMA swasta, dorang kasih dorang pe experience. Torang cuma sekedar tanya-tanya, cuma sekedar cuma mau cari tahu, ternyata kote di saat itu secara ndak langsung torang le jadi tahu plus dan juga minus dari masing-masing sekolah, sekolah swasta, sekolah negeri, SMA, SMK, macam-macam ternyata, teman Pro 2. Betul. Walaupun memang katu banyak orang bilang sebenarnya ngana mau masuk di mana pun, yang penting kalau ngananya mau sekolah pasti semua masuk. Nah, itu kita sempat dengar. Nah, iya, sempat dengar kan. Betul. Mama-mama pasti bilang begitu. Di mana pun sebenarnya ngana mau sekolah, ngana mau lanjut kuliah, kalau ngana memang niat mau belajar, tujuan mau perbaiki hidup, pasti masuk. Tapi faktor pendorong itu yang ta bilang itu ndak bisa torang lupakan, toh? Iya juga sih, betul, betul. Kadang tuh torang juga mau ekskul-ekskul, mau kalau ada juga anak-anak yang mungkin, relate ndak sih, anak-anak yang mungkin dia dari SD sampai SMP sekolah di dekat rumah. Kong pas SMA, dia so memutuskan untuk nimau dekat rumah. Maunya badola oto supaya boleh bajalang melalang buana. Ada, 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 ada. Asli ada pasti. Apalagi zaman sekarang, ngoni jang badusta. Kang, dapa tahu. Aduh, aduh, aduh. Kayak dong so pasti udah dari SD sampai SMA kurang di sini-sini terus tuh sekolah dekat-dekat rumah. Coba cari yang jauh, kayak dari Manado sekolah di kota, atau Bagu, atau di Bitung, ya kan? Ada, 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 ada. Ada kita pe teman-teman yang mempertimbangkan sekali dang dorang pe jarak. Kayak, ih, di minut-minut terus do, ka Manado dulu sekali-sekali. Nah, makanya itu kan beberapa faktor pendorong yang mungkin beking kenapa dorang pilih di sekolah itu, begitu ya. Karena kalau mau bilang semua sekolah pasti ya bagus lah mengajarkan anak-anak yang bagus-bagus. Cuma kan tuh di sisi lain kalau torang bercerita soal sekolah-sekolah, di samping depe faktor-faktor ada banyak sekali yang torang inginkan, yang torang suka. Tentu kan tuh kalau misalnya ada nih, ada beberapa orang tua yang dorang suka dorang pe anak masuk asrama. Ah, iya betul. Ada kan sekolah yang ada asrama, ada yang biasa pulang-pulang. Ada yang biasa, betul. Nah, tapi kalau menurut ngana, ngana lebih baik asrama atau ndak? Tergantung sih. Kita rasa kalau jauh dari rumah, asrama. Gitu, iya betul sekali. Karena waktu juga sih. Karena kan kalau sekolah ya, zaman kita ini, Lydia, SMA itu di sekitar tahun 2015 sampai 18, 6.45, 7.00 so terlambat. Iya, sama. Sama toh? Iya, SMA juga begitu. Jam 7.00, lia jo no kalau kita pe muka so bapunggu sampah di dekat SMA 1, Smansa Manado, halo. Smansa? Iya. Oke. Ibu-ibu, bapak-bapak. Siapa ya? Semoga ada yang almamater terus ada yang banonton ya, torang Smansa. Smansa tahun berapa? Aku ya? Tunggu ya, mau hitung. Lama jauh, 2007-an deh kayaknya. Ah, jadi masih yang depe anak-anak gaul pada saat itu. Masih hitam putih lah depe foto. Yang tu jaga gulung-gulung di sini. Iya, masih gulung-gulung di sini dang, say, gitu. Cewek-cewek gulung-gulung di sini. Apalagi rok masih ja gulung bagini, dapa gunting pulang. Dapa gunting pulang. Iya kan? Cuma kalau begitu sampai sekarang. Zaman pa kita, iya, betul. Masih. Sampai sekarang deh kayaknya. Betul, betul. Kalau sekolah-sekolah negeri sih sebagian besar dorang katu utamakan disiplin anak-anak sekolah. Iya, betul, betul, betul. Masuk di sekolah kong cowok nimbole gondrong-gondrong. Kong rok babagini. Kayaknya kalau babagini kong di SMA, aduh, kayaknya ta pe mener so mo gunting ini. Kayaknya sudah babagi deng mister kan, iya. Ih, nda, dorang jaga tarik bagini. Kalau misalnya itu, ya, bagini kong lewat wani, nah, berarti dorang so nilai itu, oh, so panjang. Oh, so panjang, betul sih. Aduh, aduh. Tapi yang pasti teman Pro 2, bukan cuma bicara soal sekolah-sekolah, kuliah dan kerja juga, mana yang ngoni lebih pilih ya. Mungkin biasanya torang bicara kalau soal kuliah dan kerja, aduh, mending biar jo daripada doi pas-pasan, kerja jo. Betul. Tapi ada yang pikir, oh, lebih baik kita kuliah deh, supaya memperdalam juga apa yang kita mau, ta pe passion. Nanti bakalan torang bahas juga, ya. Apalagi ini, teman Pro 2 ya, menjelang Arya bilang tadi, transisi di dunia persekolahan anak-anak di luar sana, banyak keresahan anak muda, ya, yang memilih sekolah yang cocok, kadang-kadang muncul karena memang mungkin tekanan dari orang tua, keputusan-keputusan yang perlu depe faktor-faktor pendukung, Betul sekali. Ya. Sebenarnya ada beberapa faktor yang mempengaruhi pemilihan sekolah sih, teman Pro 2, kayak yang kita bilang tadi, ekskul, minat dan bakat yang ada di situ. Cuma kalau nga dari SMA iko ekskul? Kita, iya, ikut. Dari SMP ikut. Ekskul paduan suara dalam dunia tarik suara. Wuhu. Tarik suara. Gitu. Suara kaluar, kepala tatarik. Iya, itu kan tarik suara ya kan. Ini ya. Coba gitu. Itu SMA. Itu dari SMP. Tapi kalau SMP Di lebih Smansa ada nggak sih? Ada paduan suara. Oh, ada. Itu paduan suara. Kalau SMP kita ke sendiri, kayak sendiri dang, menyanyi sendiri. Oh. Solo, duet. Iko-iko SKB berarti, kang. Ih. Oh, nyanda. Coba kan tuh kalau misalnya ajang-ajang rupa siswa SKB kan, kalau misalnya siswa Kristen berprestasi, itu wadah di mana anak-anak ya pada dasarnya menunjukkan dorang pe kebolehan dan Betul, tapi kayaknya itu muncul di tahun-tahun setelah kita deh. Ah, oh iya, sto. Iya, karena biasanya kalau torang iko ajang-ajang kayak antar sekolah begitu. Ah, tapi masuk SMA masih dalam dunia tarik suara, gitu. Tapi so lebih ke paduan suara karena tidak ada yang lain-lain. Gitu sih, kalau ngana ekskul apa? Torang kalau kita kalau ekskul ndak sih, organisasi. Organisasi ya. Iya. Bukan, Mbak Engke tadi ndak jadi. Ndak, oh, ndak. Oke. Kira ada daftar waktu itu, ndak, ndak kan? Itu salah satu nih faktor teman Pro 2, keresahan ngoni mungkin karena ngoni pe minat dan bakat di mana, tapi di sekolah yang ngoni pe mama deng papa pilih ndak ada. Alhasil ngoni memilih untuk masuk di sekolah yang lain. Pada akhirnya kan tuh kita jujur ndak pernah ada mau pigi di sekolah atau mungkin di kampus yang karena, oh, di sini kok ada ini, jadi kita di sini jo. Iya. Kita jujur tipikal yang ya sudah no, iko jo orang tua pe arahan, gitu. Aduh. Instruksi. Sapa yang mo dapa pa ngana ini ya, dengar-dengaran sekali begini. Ada yang ja bikin sakit kepala, kasiang kita ini. Ada bikin sakit kepala. Ada bikin sakit kepala. Cinta keluarga. Cuma kan tuh pada akhirnya ada saja no yang bisa torang mau pelajari, torang boleh mendapatkan depe ilmu. Dan pada akhirnya kita pas SMA gabung di, karena katu pada dasarnya kita suka menolong orang, gabunglah kita di organisasi yang bernama Palang Merah. Iya, PMR ya. Palang Merah Remaja. Di usia remaja. Iya. Iya, PMR. Dan kan banyak sekali kan tuh ilmu-ilmu yang kita boleh mendapatkan. Dan ternyata nggak cuma ilmu. Ya, apa lagi? Relasi juga. Kita ketemu dengan teman-teman Palang Merah dari Smansa, dari sekolah-sekolah lain. Karena ternyata Palang Merah Remaja itu ada di yang digerakkan oleh Palang Merah Indonesia di Sulawesi Utara, ada dorang pe kegiatan tahunan. Iya. Jadi ada rupa semacam, kita ingat pada saat itu lomba torang mo kase pertolongan pertama. Oh iya, seru tuh. Torang itu ada grup, ada grup berisikan empat sampai lima orang. Jadi bagaimana torang mau melakukan pertolongan pertama. Jadi dari panitia dorang kase kasus. Oh, gitu. Ini ada seorang Mar ada depe korban yang memang nyata, yang harus ngoni mo apa dang? Jadi entah salah satu dari torang pe anggota atau mungkin di manekin. Cuma pada saat itu karena torang pe anggota cukup, salah satu dari torang yang jadi korban dang pada saat itu untuk kepentingan untuk case yang diberikan. Oh, seru, gitu. Seru. Mar seru sih kalau ada begitu. Walaupun nggak juara. Iya. Nggak apa-apa, yang penting itu pengalaman. Pengalaman itu mahal sekali ya. Karena sejujurnya kan tuh kita ingat ada salah satu torang pe pembina yang bilang, kalau misalnya torang cuma mo mati-mati di ilmu-ilmu, torang iko-iko sama dorang pe materi, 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 mar kalau nyanda ada praktek, sama aja setengah mati, toh? Heeh, biar so kuasa itu materi, kalau praktek torang nggak bisa. Betul. Iya. Nah, itulah minat dan bakat salah satu faktor yang mempengaruhi keresahan anak-anak di dalam transisi sekolah begitu. Transisi sekolah. Untuk memilih sekolah yang tepat. Nah, selain itu mungkin ada juga dari aspek akademis, depe gaya belajar. Kadang kan torang dengar, oh, guru-guru pa torang di sini kok begini. Nah, jam segini ada ice breaking. Iya kan? Sekarang zaman sekarang kan ada tuh ice breaking dan lain sebagainya. Cuma katu sayang, sangat-sangat disayangkan di era kita, pas kita mau transisi dari pas lulus SMA ini, kita ndak kepikiran sampai di situ, dang. Kita ndak kepikiran mau pigi di kampus yang bisa dibilang, oh, depe metode belajar begini, oh, depe metode kuliah begini, oh, depe mata-mata kuliah begini nanti, oh, kita kote nanti depe sistem mau begini-begini. Kita ndak begitu. Kita memang sepenuhnya menyerahkan kepada orang tua. Aduh, asli sih. Cuma katu orang tua tetap kasih pilihan. Kamu suka di jurusan apa? Karena pada saat itu ada SBMP, kita iko SBMPTN. PTN. Jadi cuma dapa kasih, oh, iko jo depe prosedur, pilih tiga jurusan, tiga jurusan yang suka mo pigi akang. Iyo. Jadi pada saat itu kita yang ndak tahu apa-apa, kita pilih tiga-tiga, kong tiga-tiga itu FISIP. Oh iya, satu fakultas yang sama dang, begitu. Kita ingat bisnis, perpustakaan, deng ilmu komunikasi. Iya, urutan ilmu komunikasi, bisnis, perpustakaan. Dan lolos di pilihan pertama, puji Tuhan. Nah, itu biasanya sih kalau memang jodoh, pilihan pertama yang torang lolos. Cuma gitu. Seingat kita sih, alasan kita pilih ilmu komunikasi karena banyak yang bilang jurusan ilmu komunikasi itu depe prospek kerja paling luas. Iya. Yang mana justru jadi bumerang sih kita rasa. Kayak kita ini mau pigi ke mana di dunia yang seluas itu, dang. Iya, betul sekali sih. Mar asli sih juga. Iya toh. Betul. Jujur, cuma kan tuh di sisi lain ada hal baik juga sih yang torang sadari, di mana torang boleh bebas mengekspresikan torang pe diri, betul. Torang boleh bebas mo jadi fotografer boleh, karena pa torang ada mata kuliah fotografi, media, broadcasting, macam-macam. Oh, serius? Kita satu fakultas, tapi kita ndak tahu loh kalau misalnya ada depe, iya. Kita cuma tahu ya ilmu komunikasi, itu no. Ada broadcasting, ada jurnalistik, banyak macam-macam. Ah, mungkin ini juga tong dua pe pengalaman ya kan, jadi juga apa ya, bahan pertimbangan untuk teman-teman yang mungkin lagi galau juga, entah transisi perkuliahan di sekolah menengah ke atas, sekolah lanjutan tingkat atas atau apa, sampai kuliah kerja, boleh jadi pertimbangan. Oh, ternyata kote torang musti lia dari berbagai sisi. Gimana torang mau kuliah? Jangan cuman sekedar, oh iyo mau bilang di sini, oh iyo kita jago bahitung, oke ekonomi. Nggak selesai. Jadi harus banyak pertimbangan juga. Kita masuk ilmu komunikasi karena nyanda matematika. Aduh, say, kiapa dang begitu? Ternyata dipertemukanlah kita dengan mata kuliah statistik. Tetap ada, sayang. Tetap ada. Iya. Kayak matematika tuh di saat itu ke mana kau akan pergi? Betul. Jujur deh kita satu fakultas kan, FISIP, FISIP Unsrat, halo. Halo. Pak Dekan. Iya, dekan sekarang so baru. Iya, baru. Kan teman Facebook. Oh, siap. Mau tag aja? Gitu. Boleh, boleh, boleh. Oke, kalau kita administrasi negara. Ternyata ada statistik juga, say. Ada statistik. Ada. Ih, namanya administrasi. Iya, dan lumayan suka sih itu. Heeh, jadi ya udah deh, jadilah. Cuma balik lagi di topik nih, Lydia. Kuliah atau kerja? Pas karena lulus SMA sempat ada kepikiran? Sempat kepikiran kerja. Kerja. Iya. Tapi karena orang tua, lagi-lagi. Nah, orang tua ini, Kak, mana kan orang tua itu? Karena kata orang tua yang sekolah, jadi masih dengar-dengar. Nah, mar katu kita sempat kepikiran, aduh kayaknya kerja. Bagaimana itu orang tua? Jangan bawa-bawa tetangga. Oh, siap, siap. Nah, kalau kita pikir kerja, karena kita pikir, oh, 1-2 tahun jo kumpul doi, barasa pegang doi. Ya, akhirnya, ya namanya orang tua juga kan, pasti ada pendapat-pendapat yang bilang, kalau so rasa doi, so nimau kuliah, sudah kuliah jo. Sering kita dengar sih itu. Apalagi kalau misalnya ngoni pe orang tua ada drama begini, "Mama kok masih mampu mau sekolah?" Begitu. Otomatis teman Pro 2 ngoni, iyo dang, iyo dang. Nah, itu salah satu faktor yang tidak terduga, ya kan? Kalau kita jujur, kepikiran sih enggak, cuma pada akhirnya kita menjalankan keduanya. Iya, kuliah sambil kerja. Kuliah sambil kerja. Even kita pe freelance sampai sekarang masih jalan sih. Ah, itu bagus. Tambah-tambah pengalaman juga, tambah relasi, tambah ilmu, tambah biking melatih torang pe skill juga ternyata dari semua bidang pekerjaan. Iya, akhirnya serta kerja katu so banyak juga pengalaman kan, atau bisa di sini, bisa di situ. So banyak teman juga, banyak relasi. Iya, betul sekali. Jadi peluang sih kita rasa itu so boleh mau buka usaha sekarang. Iya, iya kayaknya. Apa jo? Se maso surat pa Ibu Teti jo. Oh, siap. Oke, teman Pro 2, nanti torang mau bahas-bahas lebih jauh karena ini torang juga bercerita tentang pengalaman dan cerita santai-santai aja. Di sini selalu lumayan rame nih. Di sini so banyak yang komen-komen di YouTube, baca. Baca torang dari paling atas. Ada RCS, kita tim kerja dulu. Oh, sama dengan Lydia. Kumpul modal dan ambil Kira ada kumpul modal kong kaweng, nyanda lah. Ambil kuliah 4 tahun, sore sampai malam di kelas khusus pekerja. Oh, ada. Ekstensi kan? Oh iya, itu ada. Itu kan sama kayak torang pe bos dari lalu, ekstensi di kampus pa kita. Karena kerja pagi, jadi masuknya malam. Oh. Gitu. Oh, khusus untuk pekerja ya? Iya, bagus, itu kan ada kebijakan begitu. Ekstensi. Jadi khusus yang orang kerja, jadi depe jam kuliah itu di sore sampai malam. Orang kerja kan biasanya jam 4, jam 5 so pulang. So pulang. Nah, di situ dong kuliah. Itulah namanya ekstensi. Mar depe biaya sama. Iya, jadi biaya, dengar. Jadi biaya, ini biaya kan? Jadi biaya kuliah murni usaha sendiri, tidak memberatkan orang tua. Standing ovation. Ini masih sendiri apa sudah menikah nih yang RCS nih? Maksudnya pada saat itu. Iya, yang sekarang sih. Oh, yang sekarang. Iya, ini soalnya ini membiayai sendiri murni ya kan. Tidak memberatkan ono ini. Harus nih, harus dikejar nih. Oke, torang lanjut. Babang Arif, Arifandi. Torang lia dulu depe kata kunci ini bakso atau Nyanda, nda ada. Kecewa sih kita. Baca ya. Kerja sambil kuliah. Oh, ini setim deng kita. Kerja sambil kuliah, baru nikah, hidup bersama, urus rumah tangga bersama, buka usaha bersama, sukses bersama, sehidup semati sama-sama. Amin. Itu jalan ninjaku. Balik lagi deh terakhir ninja. Amin, Aduh, aduh, ya Allah. Aduh. Ada lagi? Ada lagi. Oh, ada. Baca. Rame. Dari Ananda. Dari masih sekolah so tabiasa kerja sambil sekolah. Dan berlanjut kuliah sambil kerja. Sungguh menikmati uang sendiri, sedangkan teman-teman masih berharap dari orang tua. It's another level of happiness. Betul. Dan hal itu sangat tidak mengganggu jam sekolah dan perkuliahan. Semua tergantung time management dan memilah prioritas kita masing-masing. Asli sih. Asik. Ananda bukan orang RRI ini, kang. Oke, asli sih, mar betul sih. Masuk akal semua dan bagus semua untuk torang contoh. Ada yang kerja dulu baru kuliah. Itu Beda-beda. Betul. Katanya tabung dulu, ya Tabung kan? dulu. Akhirnya dia boleh bayar sendiri. Ada yang kuliah sambil kerja, ya kan? Artinya itu dia boleh harus memanage, kang. Iya dong. Sama dengan ngana dang. Iya, mar kalau ngana pe pengalaman dang, waktu ngana kuliah sambil kerja kan nda ada yang terbengkalai. Nda ada yang terbengkalai Atau juga misalnya sih. Ada Karena kalau kita pe freelance itu pada saat itu kita ambil di weekend terus. Weekend. Weekend. Oh iya sih, ha, supaya dang memang pas libur baru torang kerja kumpul doi. Iyo. Pas jam kuliah tidur. Nda ya, nda, nda, Apalagi 4 SKS kong pagi. Ih, cuma kita jaga pikir-pikir waktu semester pertama kuliah. Ih, gila dang. Itu kan semester pertama kayak masih mata kuliah-mata kuliah dasar. Iya, dasar. Masih yang sadiki-sadiki. Iya. Deng masih perkenalan-perkenalan Kita ingat ada satu hari di mana torang kuliah dua mata kuliah. Satu jam 8, satu jam 4 sore. Oh iya. Bayangkan. Ha, betul, betul, Kong betul. Tu doi cuma habis dari jam 9 sampai jam 3. Jangan, tapi nanti sekarang ada bacurhat. Cuma maksudnya Bapak dekan, bukan bapak ya, ada maksud. Ner, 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 ner. Bagus tedung kata kang Mener. Cuma beda jurusan sih kita deng Mener. Oh, Jadi oke. Iya, beda. Oh iya, beda, beda, beda. Mener pe istri yang bakita. Iya. Nggak usah spill. Oke, mar yang pasti thank you banget untuk komen-komen yang tadi. Ini motivasi juga untuk teman-teman, membantu juga dorang untuk lebih terbuka pikiran. Deng, teman jujur, Pro 2. Jujur kita suka jaga lia orang-orang yang flexing begini. Iya. Yang flexing-flexing dan menikmati uang sendiri Iya, betul. Di sisi teman-teman yang masih berharap dari uang orang tua. Dalam tanda kutip flexing yang positif ya. Flexing yang positif. Jadi katu sama deng ada depe orang-orang ja bakomentar dang. Kalau misalnya ngoni lia dengan perasaan dengki, berarti ngoni pe iri musti ja kase turun. Karena jujur kita kan suka jaga lia dang orang-orang pe flexing dan pada dasarnya katu itu hal yang normal. Dorang mau banggakan sesuatu yang dorang usahakan sendiri katu. Dan kalau Nggak ada salahnya. Depe flexing atau postingan itu so mungkin so nda beking ngoni tambah motivasi pa ngoni, so beking ngoni ada rasa iri, ya nggak usah baca, no? Skip jo. Kalau ngoni pe jalang nafas tapele lia dorang pe postingan. Betul sekali. Maksudnya iya. Nah, cari jalan lain alias skip jo itu dia. Maksudnya orang-orang sih Sebenarnya segampang itu sih. Mar ngoni suka beking seribet itu ya. Maksudnya ngoni suka beking ngoni pe diri menderita sendiri gitu. Hal-hal yang seharusnya kok ngoni mau pikirkan. Iya, nggak usah. Sama lagi teman Pro 2, balik lagi tadi ya, setelah baca-baca komen, masih membahas soal keresahan nih. Betul. Antara transisi memilih kuliah, kerja, ataupun mau lanjut SMA, SMK, dan lain-lain, teman Pro 2. Banyak yang harus ngoni pertimbangkan selain memang gaya belajar, adanya minat dan bakat mungkin dari yang ngoni suka, terus pengen masuk di situ karena ekstrakurikuler. Betul. Tapi juga jangan melupakan yang namanya fasilitas dan lingkungan sekolah. Karena ya, lingkungan sekolah penting sekali loh. Oh iyo. Heeh, asli untuk torang dang. Kalau torang tahu tu sekolah itu misalnya depe lingkungan dari cerita-cerita kayak ndak mendukung, kayak mungkin beking anak-anak lebih banyak babolos dan lain sebagainya, mendingan ndak usah. Betul, betul. Kalau bicara soal fasilitas le penting. Ndak kalah penting dengan yang lain. Kayak kalau ada laboratorium toh. Apalagi kalau ngoni misalnya mau pilih IPA dan lain-lain kan penting Betul, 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 betul. Perpustakaan le sama dengan bilang tadi. Kalau di kita sih, tapi pengalaman kalau bercerita soal fasilitas sejauh ini worth it, worth it aja sih. Dan kita ingat Di Kota Manado ya. Waktu di SMA negeri lagi. Di SMA ada mata kuliah bahasa Jepang. Oh iya, sama. Jadi katu torang ada sensei yang memang langsung orang Jepang. Sensei, betul. Ha, sama kita. Begitu juga dengan mata kuliah bahasa, mata kuliah, mata pelajaran bahasa Inggris. Iya. Torang sempat ada guru memang orang dari benua Eropa yang selatih tentang bahasa Inggris dan hal-hal sederhana sih katu. Cuma pada dasarnya penting sekali untuk torang pelajari. Iya. Apalagi kalau misalnya torang lia dari sudut pandang edukasi dan pendidikan. Memang secara akademis kan. Betul, betul. Musti seproper itu, musti setertata itu sesuai dengan yang ada di buku-buku. Nah, katu. Iya, bahkan pun kalau misalnya torang memang suka dengan bahasa asing. Sempat ada beberapa sekolah, torang termasuk di zaman kita ada yang namanya pertukaran pelajar ya. Oh iya. Ke Jepang waktu itu. Karena memang torang ada bahasa Jepang tuh. Jadi sampai ada pertukaran pelajar ya? 3 bulan apa berapa bulan ya, itu ada beberapa orang yang pigi. Iya, asli pigi ke sana. Gratis? Iya. Oh iya. Pertukaran pelajar dang, dan itu disponsori. Dan kalau kita jujur, manyasal kok nyanda ambe bahasa Jepang kan, begini kita ambe bahasa Jerman. Atau mungkin so katu musti masuk di jurusan bahasa. Nyanda sih, waktu itu torang masih kelas berapa ya? Kelas 2, dan itu kan sempat ada gabung, bukan cuma kelas bahasa. Jadi gabung beberapa kelas dalam satu, dan yang ta ambe juga bukan cuma orang yang pilih jurusan bahasa, begitu. Cuma tapi teman-teman yang di jurusan bahasa sekarang keren-keren dorang. Dorang ada yang memang dorang fokus sekali, dorang kan itu belajar semua bahasa sesuai dengan dorang jurusan. Dorang belajar bahasa Prancis, bahasa Inggris, bahasa Jepang. Bahasa Jerman. Bahasa Jerman, betul, betul, betul. Kong katu dorang memang fokus sampai di kuliah dorang masuk pariwisata. Betul sekali. Karena memang jadi cuan pa dorang. Kayaknya itu memang adalah yang harus dikawinkan. Cuma ngana ingat nggak sih? Ngana ingat di masa-masa di mana jurusan bahasa tuh kayak selalu terzolimi. Iya, kayak dong anggap remeh-temeh dang begitu. Padahal sebenarnya menjanjikan juga itu. Kita bersyukur sih nggak pernah hujat anak-anak di jurusan bahasa karena kita bisa melihat sekarang, gila, dorang ada yang sekarang di Bali, ada yang, tapi tamang sekarang yang beberapa so jaga bagai, Iya, jaga bagai, bahkan pun sampai di luar Manado. Di luar Manado. Makanya tinggal bagaimana katu semua teman Pro 2 memaksimalkan ngoni pe waktu belajar, ngoni pe posisi sekarang. Betul. Nggak usah dang lupakan ngoni pe jurusan yang ngoni suka itu. Karena jujur kita di SMA pas tahu IPS, kita suka mau pindah IPA. Betul. Karena jadi termakan stereotip orang-orang. Walaupun pada akhirnya sempat kita sampai bercerita deng kepsek. Tong dua berarti. Sampai bercerita deng kepsek. Karena begitulah. Dan pada akhirnya kita memutuskan, no, oh, biar jo. Karena katu pada dasarnya IPS. Di IPS. Oh, kalau kita komang tatukar. Kita IPA. Oh, masuk IPS. Iya, kita yang meminta masuk IPS. Karena ternyata di IPA depe matematika 2. Sakit kepala. Iya toh. Matematika kita ini matematika peminatan deng matematika wajib. Nintau kurikulum sekarang bagaimana? Iya, tapi di zaman torang begitu. Di zaman torang begitu. Aduh, aduh, aduh. Ya udahlah teman Pro 2 itu ya. Yang pasti untuk ngoni yang sekarang lagi galau-galau, semoga bisa menemukan jawaban. Betul, jawaban atas segala macam ngoni pe pertanyaan. Kalau misalnya sama deng Lydia bilang tadi, orang-orang tua selalu bilang, selagi orang tua kasih yang mampu, sekolah jo bae-bae. Iya. Karena pendidikan memang sepenting itu. Apalagi kalau misalnya ngoni pe orang tua so bercerita kalau selama orang tua masih mampu. Karena ternyata ya, kalau torang lihat dari data yang ada, biaya pendidikan di Indonesia tuh mengalami lonjakan yang cukup tinggi. Iya. Gila. Nggak cuma sampai di, nggak cuma di perguruan tinggi deng tingkat SMA, sampai SD ternyata. Dari SD ya. TK nyanda kang ya. Aduh, nyanda. Saya kita agak, ya kan? TK masih aman. TK aman ya? TK aman, TK aman, TK aman. Yang penting lancar no per bulan. Kan, seingat kita kok di beberapa taman kanak-kanak ada dorang pe biaya operasional. Iya, apalagi dorang katu yang seperti yang torang tahu atau katu yayasan atau mungkin ya, macam-macam lah. Tapi kalau bicara soal katu lonjakan-lonjakan biaya pendidikan, kalau menurut informasi yang torang berdua dapatkan dari Good Stats, kalau nggak salah sampai di, oh iya, 2017, 2018, depe deng perbandingan di tahun 2023, 2024, di perguruan tinggi bisa torang katakan di rata-rata 19,1 juta. Oh, iya. Kalau misalnya di tahun 2017, 2018 cuma sekitaran di 15,33 jutaan per tahun, di tahun lalu boleh mencapai angka di 19,1 juta per tahun. Lumayan juga ya. Itu lumayan. Itu di luar UKT ini, di luar UKT. Maksudnya cuma di buku, cuma di biaya beli buku, biaya hal yang harus dikeluarkan untuk kan beking tugas saja kan tuh ada anggaran. Ada anggaran. Dan itu hal yang mesti semua teman Pro 2 pertimbangkan juga sih ke depannya. Betul. Karena dari segi biaya juga kan. Iya, betul, betul, betul. Dan bersyukur katu kalau sekarang di torang pe universitas katu ada ya diperbantukan dengan ada semacam beasiswa begitu. Ada beberapa macam le. Kalau misalnya, kalau pada waktu kita saat itu, seingat kita di prestasi, PPA. Iya. Beasiswa PPA. Beasiswa PPA yang ini juga membantu sekali sih menunjang kita pe perkuliahan macam-macam sampai di, seingat kita sampai di penulisan tugas akhir juga. Jadi memang terbantu di situ. Terbantu, terbantu. Itulah teman Pro 2, banyak juga bantuan dari pemerintah kan. Betul. Karena melihat juga banyak anak-anak Indonesia yang Yang mau. Mau sekolah, niat memang untuk sekolah dang. Nah, makanya teman Pro 2, selain itu juga penting sekali untuk torang memilih sekolah yang cocok untuk ngoni. Yang pasti teman Pro 2, yang pertama tuh torang harus melakukan riset-riset. Ngana pe bilang sekolah yang apa tadi? Apa? Yang torang mau. Iya, maksudnya torang sekolah yang cocok for torang. Iya, sekolah yang cocok for torang. Jujur, kita di semester 3 sampai semester 4, ada tapi teman-teman yang mengeluhkan, "Aduh, salah jurusan sto, Kak." Kita berpikir, "Ya, torang so di ilmu komunikasi, kok ngana bilang salah jurusan lagi?" Iya, maksudnya dan so terlambat kalau kok dia bicara baru. Yang artinya, dang, ngana kurang mau pilih ngana mau jadi apa, kok ngana masih mau bilang ngana salah jurusan. Tuhan, so terlambat. Kita sebenarnya So terlambat. Sebenarnya ada pertanyaan-pertanyaan sempat ada sih, cuma kayak mau bilang sampai ada di salah jurusan, Nyanda juga. Nyanda juga. Cuma ternyata banyak kote yang merasa begitu, Lydia. Ada tapi tamang yang memang kuliah di tempat lain, no? Pindah maksudnya? Pindah. Astaga. Karena dia rasa nggak cocok. Iya, dia nggak di sini. Iya juga sih. Kadang kalau torang rasa memang nyanda dang ya. Iya. Nyanda cocok dan lain-lain, memang rasa mau pigi kampus pun nimau. Cuma kalau memang nyanda rasa cocok, ya apa pilih di situ. Karena dari awal pilih di situ, Kang. Nah, makanya. Maksudnya pemerintah riki kasih tiga pilihan. Yang harusnya katu lebih memudahkan torang dong. Iya, betul, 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 betul. Betul pasti. Nggak tahu sih katu. Mungkin so katu itu kamenting hal-hal yang umum dirasakan generasi-generasi pada saat itu. Iya, banyak loh, banyak juga sih yang rasa-rasa begitu. Nah, makanya dari awal ini kenapa torang bahas penting sekali ngoni untuk memilih tampa kerja atau tampa kerja, tampa sekolah atau tampa kuliah, begitu teman Pro 2. Mau kuliah atau kerja, di tempat kerja pun ada hal-hal yang harus ngoni pertimbangkan. Deng lebih baik katu ya daripada tong cuma mau dengar misalnya tong pe kakak tingkat pe pengalaman atau dengar dari orang, mending torang datang langsung di sekolah itu kan. Ah, betul, betul, betul. Riset langsung dang, aduh, depe suasana sekolah bagaimana, depe taman tampa duduk gaga nyanda, ya kan? Ada AC nda? Ada AC di taman. Di taman. Ada AC. Nda lah. Maksudnya depe ruangan laboratorium bagus nyanda, bagus, bagus, gitu. Lebih baik torang terjun langsung, turun langsung, pigi ba riset langsung dang. Cuma kalau ada riset langsung dari Yang mana? Kan kalau SMA sih memang suka juga di situ. Oh, memang. Kalau kuliah memang datang juga no di kampus itu sebelum mendaftar. Ih, mar kita waktu SMP, pas SMA lagi suka sekali mo pi Smansa. Smansa Manado? Smansa Manado. Oh, gitu. Cuma ternyata banyak sekali depe murid, apalagi di angkatan kita. Ada yang sampai 50-an orang per kelas. Apa asli kok masuk terlalu banyak itu? Sepadat itu. Wah, padat sekali, so nda efektif lengkali. Iya, kalau di zaman kita sih masih 30-an, tapi memang kelasnya banyak. Ah, setahu kita lihat di zaman-zaman kita Smansa depe kelas banyak. Iya, memang banyak sekali, mar asli komang Smansa ini, kang. Iya. Nah, heran juga sih. Maka tuh memang sampai sekarang jadi apa tadi namanya? Jadi sekolah negeri paling favorit sih. Jadi nda heran juga. Dan semoga tuh torang akan ada program, kang, Pro 2 Goes to School. Iya, yang lalu sih sempat ada kayaknya, tapi kita pernah dengar. Nanti torang lihat lagi bagaimana. Jadi semua Smansa, semua sekolah-sekolah. Tunggu kedatanganku. Nanti torang bicarakan lagi ya. Nah, iya, Pak Kepsta gimana? Bisa di ngomongin nih. Iya, nanti torang omongin. Yang pasti ngoni musti tahu, penting sekali untuk memilih sekolah yang tepat. Selain datang langsung ke sekolah ya, bicarakan bae-bae deng orang tua. Kenapa ngoni mau di sini? Kenapa ngoni mau kuliah? Kenapa ngoni mau kerja? Karena semuanya kan bisa torang. Kenapa ngoni nimau dua-dua? Iya, iya. Iya, ngoni nimau kerja, nimau kuliah, kong ngoni suka kaweng. Jangan kasih tunjuk ngoni pe. Sama deng tu Lydia bilang, tu orang tua kalau so basuara, selagi kasiang orang tua masih mampu. Iya, betul. Berarti dorang tuh suka sekali. Iya, dong suka sekali, maksudnya ngoni sekolah yang tinggi-tinggi, begitu, teman Pro 2. Apalagi sekolah pendeta, aduh. Iya, banyak, banyak. Langsung senang sekali itu orang tua. Teduh, teduh. Apalagi kalau misalnya mau bilang dang depe pergaulan dia sebelum kuliah memang jauh sekali. Iya. Memang kalau mar jadi hal yang keren sekali sih gitu. Kita banyak le, tapi teman-teman yang katu memang kase tunju no katu dorang kalau memang suka. Maksudnya depe sebelum-sebelumnya bertolak belakang. Bertolak belakang, jauh sekali. At least ngana maso aja di, apa te, sekolah pendeta, sekolah pendeta. Orang tua so bangga. Ngana baru mendaftar itu orang so bangga karena kayaknya ada panggilan tersendiri. Betul, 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 betul. Tapi yang pasti sih kita cuma yakin bukan cuma sekolah pendeta, tapi mungkin ketika ngoni menentukan untuk masuk di sekolah manapun, Betul, kong ngoni kase tunjung ngoni memang mau, ngoni memang niat. Serius, kita rasa memang orang tua akan bangga sih, teman Pro 2 ya, tapi penting sekali untuk tahu. Deng sebenarnya sih jangan terlalu fokus ya reputasi sekolah itu seperti apa, tapi yang pasti lebih baik ngoni mengesampingkan itu faktor-faktor yang lain dulu, kayak depe gaya belajar, lingkungan, tujuan ngoni masuk di situ apa. Yes. Begitu. Akreditasi juga katanya. Akreditasi juga penting, teman Pro 2. Apalagi pas ngoni yang ngejar S1 supaya boleh mau kerja di tempat yang ngoni suka dang. Iya, betul sekali. Dan penting le mau cari sekolah atau kuliah yang memang mendukung pa ngoni. Kalau sekolah secara akademis dan non akademis, kalau kuliah mungkin mendukung secara materi dan juga prakteknya. Betul, betul, betul. Karena kan nanti torang setelah kuliah pasti akan terjun di dunia kerja. Dunia kerja. Ya. Jadi katu di beberapa kampus ada memang program magang. Iya. Sama dengan kalau misalnya di kita kan sempat magang sini. Iya, akhirnya kerja di sini. Puji Tuhan, alhamdulillah kerja di sini. Betul. Bentar lagi keluar dari sini. Iya kan? Selesai dinas, selesai dinas. Karena habis ini mau ada Lydia, teman Pro 2 di Sore Ceria. Betul. Jadi torang dua mau bilang makasih banyak for ngoni samua yang so dengar pa torang dua di Nyong Nona Manado Tamang Bacerita teman Pro 2 edisi hari Senin hektik. Hari ini, tanggal berapa ini? 16. Tanggal 16 Juni. Yang pasti, semoga semua komen-komen yang tong so baca itu boleh membuka ngoni pe wawasan, membuka ngoni pe pikiran, teman Pro 2. Yang lagi galau-galau nih, mau pilih sekolah mana, mau pilih kuliah, kerja, atau mau kaweng. Menurut kita kalau masih sangat muda dan belum jadi apa-apa, jangan dulu tuh kaweng, skip ya. Kuliah atau kerja dulu, terserah ngoni pe pilihan. Yang mau masuk SMP ke SMA juga, dari SMA ke kuliah, semoga boleh, apa ya, memilah-milih mana yang cocok deng ngoni, supaya nanti jangan sama deng Arya pe tamang di tengah jalang bilang manyasal so ambe jurusan ini. Jangan, eh. Karena manyasal itu di akhir, yang pertama itu pendaftaran di awal ya. Oke, sekali lagi thank you banget untuk ngoni semua teman Pro 2, kurang lebih hampir sejam so bersama deng torang ya. Nanti selanjutnya tetap stay tune di 97,7 FM, teman terbaik kamu, karena ada Lydia yang mau temenin ngoni pe sore ceria pastinya di sore ini. Mau request lagu boleh? Boleh. Lagu internasional nanti gabung. Oke, sekali lagi thank you banget. Kalau gitu teman Pro 2, torang dua pamit. Sampai ketemu lagi. Ya. See you and bye-bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.